Zdravo YouTuber, danas ću vam pokazati kako da promijenite temu na Mozilla Firefox. Prvo uđete na Mozilla Firefox i znači kod mene je prva početna stranica kad uđu u Mozilla ovako izgleda. Ovo je neka kod mene nova verzija, nešto 2.7, tako nešto. Sad idete, ali ja mislim da svaka Mozilla ima ovako, znači kad odete na ovu kućicu pa da vas prebaci na ovu početnu, ako ne imate gore ovih puno tabova je to. Sad, kako? Idete add-ons kao ova slagalca, znači još jednom da ponovim, uđete na Mozillu i idete ovo add-ons i idete get add-ons. Sada piše očitavanje i ovdje imate, piše featured themes, znači idete see all, to znači da pokaže sve teme koje imaju, otvori novi prozor koji ovako izgleda. Sad mišem povučete prema dole, scrollate i imate najpopularniji, najbolje ocijenjene i tako te. Znači izaberete koju želite, evo na primjer ja ću izabrati ovu buvamaru i idete kada mišem stanete na određenu temu koja vam se sviđa, idete add i gore se pojavi, znači izbaci ovo allow, kliknite allow i kao što vidite tema se promijeni. Znači kako sad ova buvamara je tu. Sada ovo sve sad možemo zatvoriti i tema nam je tako ostala. Ako vam kojim slučajem tema dojadi i želite da je promijenite, znači idete ponovo kad uđete na Mozillu add-ons, otvori i sad na primjer hoćete da izbrišete ovu temu da vam ostane ona početna tema od Mozilla i Firefox, idete ovu appearance i imate red ladybug, to znači ova buvamara, znači i idete samo remove i ostane vam obična default tema 27.0, kod mene u ovom slučaju obična. Ako želite da promijenite, kliknite get on, a možete i sebi naredati puno ovdje tema pa samo i mijenjati. To bilo to, nadam se da sam vam pomogao. Do sljedećeg tutoriala, lijep pozdrav.